Wa anhu, lan saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah anhu saking Sayyidina Abi Hurairah. Qala, dawuh sapa Sayyidina Abi Hurairah, qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innakum satahrisuna 'alal imarati wa satakunu nadamatan yaumal qiyamah. Fa ni'mal murdi'ah wa bi'satil Fatimah." Innakum, satemene sira kabeh iku satahrisuna, bakal lubo sapa sira kabeh. Lubo neka sangat menginginkan. Lubo alal imarati, ing atase kekuasaan. Neka hadis neka tentang ancaman atau peringatan tentang bahayanya kekuasaan. Wa satakunu, lan bakal ono apa se imarah, ono iku nadamatan, dadi penyesalan, getun, yaumal qiyamati, besok ing dalem dina kiamat. Fa ni'mal murdi'ah, mongko sak bagus-baguse kang nyusoni. Fa ni'mal murdi'ah, mongko sak bagus-baguse wong kang nyusoni ing dalem donya, yakni ebandingagi, epadhâ'aghi bi' orèng sè nètè'. Wa bi'satil Fatimati, lan saèlè'-èlè'è utawa saolo-oloè wong kang napa niku nyapè. Fa ni'mal murdi'ah, mongko sak bagus-baguse wong kang nètè'i, nyusoni, wa bi'satil Fatimati, lan saèlè'-èlè'è napa niku wong kang nyapè. Rawahu, nyritaaken hu ing hadis sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari. Dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam adhâbu, "Innakum satahrisuna," kennèng satahrasun bi fathir ra atau bi kasrir ra, "satahrisuna 'alal imarati, wa satakunu nadamatan yaumal qiyamah, fa ni'mal murdi'ah wa bi'sal Fatimah." Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sesungguhnya kalian akan berambisi untuk mendapatkan kekuasaan. Padahal kekuasaan tadi itu akan menjadikan penyesalan pada hari kiamat. Kekuasaan tadi itu enak di awal, yakni di dunia, tapi akan membuat sengsara kelak di akhirat, hari kiamat. Seperti bayi yang diberi ASI oleh ibunya, namun pada akhirnya seperti bayi yang disapih daripada ibunya." Maksudnya, kekuasaan nèka diibaratkan seperti halnya orèng sè nyosoèn pottrana. Nyaman 2 taon. Ibarat nyosoè 2 taon. Jabatan 5 taon. 5 taon nyaman. Nyaman 5 taon nèka. Ta' pernah bingung. Paling bingung, bingung abit sè cair. Selama 5 taon nèka sebagaimana orèng nètè'. Mon ta' kambi nètè' ta' tèdung bayina, mon ta' kambi èkellonè, ta' èsosoè ana' ghellâ' ta' bisa neng-enneng, ta' ambu sè nangès. Ngghi, coma neng 2 taon. Mar sanèka lebbi dâri 2 taon, èsapè, sapèna ko' sakè'. Baik ibu'en sakè', ana'en jhughân sakè'. Nah. Lah, jabatan nèka can Kanjeng Nabi, kakoasaan nèka can Kanjeng Nabi padâna orèng sè nètè' bâji nèka. Neng dhunnya pajhât nyaman, kè neng akhèrat nèka paè'. "Satahrisuna 'alal imarah." Anapa ma' Kanjeng Nabi adhâbu satahrisun au satahrasun? Hadits nèka, dhâbu nèka merupakan dilalah ala mahabbatin nafsi atau ala mahabbatin nufus lil imarah lima fiha min nailil hududid dunya wa ladzatiha wa nufudhil kalimah. Ya, karena watak daripada manusia akan senang kepada jabatan atau kekuasaan, pastè, sèra bhâi. Ya, anèka ampon dhâddhi wata'an manossa. Marghâna èkoca' satahrisun. Mereka akan berambisi. Karena manossa nèka pajhât dhâsarra ambisi kekuasaan. Sèra sè ta' sennengnga min naili hududid dunya, ghâmpang ollè dhunnya. Ghâmpang ollè dhunnya. Wa ladzatiha, bân nyaman ollèna dhunnya. Wa nufudhil kalimah, oca'an paju. Sapa sè ta' toro'-toro' oca'an? Sakalè ngoca' ètèro, sakalè ngoca' ètendhâ, sakalè ngoca' èparhatèyaghi oca'an ghellâ'. Iyâ pajhât pangowasa. Ah, marghâ napso nèka senneng dâ' kakoasaan nèka pajhât. Nah, karena bahayana nga' nèka, bahayana napa jabatan nèka sebagaimana bayi sè nètè' dâ' ibu selama 2 taon, mar sanèka èsapè nèka berat, ibu'na iyâ sakè', bayina iyâ sakè', nangès. Lem-samalem, dhâng-kadhâng tadâ' ngakan, tadâ' ngènom polè pon la, mogok makan pokokna bayi nèka, karena èsapè. Lah, ghu-lagghu neng akhèrat. Adil sekalipun, adil sekalipun, berat. Berat. Ya, berat. Dalam hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Al-imaratu awwaluha nadamah, wa awsatuha gharamah, wa akhiruha adzabu yaumil qiyamah." Adalah awwaluha nadamah, pertama kali nadamah, kagettonan ponan. Èngghi, sè pada akhirnya berujung adzab paghi' dina kiamat. Ta' sombut. Jabatan sekecil apapun jabatanna, ta' harus rajâ jabatanna. Luas nèka kata-kata imarah. Ghi sampè' sè palèng mabâ, padâ bhâi. Ta' polana tingkatan presiden terus tingkatan palèng mabâ, la. Setiap kekuasaan pasti akan menanggung resiko. Ya. Pasti akan nanggung resiko. Ta' polana rajâ enten, ta' polana kènè' enten, padâ bhâi. Rajâ jhughân tanggung jawabna. Nah, oleh karena ka'dinto, anèka adalah peringatan keras. Orèng sè pajhât ahli, "Wa amma man kana ahlan laha wa adala fiha fa ajruhu azim." Kèng mon orèng nèka pajhât mampu, terros adil è dâlem kaputusan, karena mau tidak mau ya bhuto ka pejabat, bhuto ka pemerintah. Orèng ghellâ' pajhât laha wa adala fiha, terros adil è dâlem menegakkan keadilan, fa ajruhu azim, maka ghânjhârânna rajâ. Tettep ta' lopot, walakin fid dukhulu fiha khatarun azim. Coma resikona rajâ kèya. Hah? Ghânjhârânna rajâ, pahalana rajâ bagi orèng sè pajhât untuk membuat agama nèka semakin maju, semakin kuat. Fa ajruhu azim, walakin dukhuluha, ad-dukhul fiha khatar. Coma maso' ka dâlem ranah-ranah jabatan kakoasaan nèka khatarun azim, jhughân bahaya rajâ kèya. Khatar. Membahayakan nèka, mengkhawatir. Bârâ tengkorak, Pak. Èsilang. Nuduwaghi bahaya maso' dâ' enna' rèya, matè kakè maso' dâ' enna' rèya. Kecuali orèng sè adil, kecuali orèng sè mampu, orèng sè pajhât bisa mengemban amanah imarah ghellâ', kakoasaan ghellâ'. Maso' ka sesuatu sè bahaya mon bânnè orèng sè andi' perlengkapan khusus, andi' keilmuan khusus, pengetahuan khusus tentang bahaya-bahaya daripada setrum, salamet. Bân setrum manfaat ka orèng. Mon orèng ta' andi' pengetahuan, orèng ta' andi' kakowadhân, ta' andi' kaadilan, maso' ka setrum ghellâ', sala la ta' bisa ngalèrraghi setrum, orèngnga sung-jurungsung pon. La èkennèng setrum. Ah, sapanèka jhughân jabatan nè. Ha, sapanèka jhughân jabatan. Khatarun azim, bânnè bhârâng, bânnè ta' bahaya orèng alako neng setrum nèka. Bânnè bhârâng ta' beresiko, resiko rajâ. Alako setrum, ya kennèng setrum. Ya, karena pon resikona pajhât rajâ. Du malem nèlè sangèt kennèng setrum, matè. È pabrik, alako, pamètan, ta' sakè' ta' apa. Sè pajhât alako. Palèman mayyit, jhâlân alako palèman mayyit. Khatarun azim, bahaya. Padahal la ataonan nèka pon, la alako la ataonan, pengalaman pisan. Tao jhâ' rè kennèng-kennèngnga setrum. Cuma karena beresiko tinggi, resikona rajâ, ya èngghi tetep berbahaya nèka. Ya. Nah, nèka èkoca' satahrisun. Satahrisun. La anèna bânnya' orèng, ha? Abu'-rebbu', padahal anèka sè berbahaya paghi' neng akhèrat nèka, berat nèka. Apa polè orèng sè narèma ghellâ' la jelas-jelas bâdâ niyat khianat. Wah. Bi'sa syai' al-imaratu liman akhadhaha bi ghairi haqqiha takunu alaihi hasratan yaumal qiyamah. Bâ'-jhubâ'ân parkara. Paling jelek-jeleknya sesuatu al-imarah, kekuasaan, liman akhadhaha bi ghairi haqqiha. Orang yang mengambil imarah tersebut dengan tanpa hak. Dengan macam-macam cara, curang, dengan cara curang atau dengan cara menyogok atau dengan cara macam-macam, sakèra mengambil imarah ghellâ', takunu alaihi hasratan yaumal qiyamah. Paling menyesal orèng anèka ghu' dina kiamat. Hah? Paling menyesal ghu' dina kiamat nè. Mon satèya, wah, pesta terus. Ha, omongnga paju dâ' orèng, nuding ètoro'. Nuding ètoro', ta' asowara. Nuding ètoro'. Sapa sè ta' sennengnga? Nuding dâ' iyâ bâdâ nuding, dâ-padâ nuding, nuding bâdâ sè paju, nuding bâdâ sè ta' paju. Pejabat sè nuding. Langsung, "Eh, geng, geng, geng. Siap, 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 siap. Siap, Dan, siap, Dan. Siap, Pak, siap, Pak." Nuding. Nudingnga kernet. Bangèl, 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 ta' paju, abit sè paju. Malang, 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 nuding pejabat. Wah, grinyeppen, Pak. Terro èpecat, ah. Nah, iyâ, sapa sè ta' senneng cara nga' nèka? Ha, sapa sè ta' senneng andi' kakoasaan mon nga' nèka? Sadhâjâ senneng orèng. Nah, coma ghi' sanèka, "Fa ni'mal murdi'ah wa bi'sal Fatimah." Neng dhunnya nyaman. Murdi'ah maksoddhâ neng dhunnya nyapè koca'. Napa nyamana? Nyosonèn ghellâ', nètè'èn dâ' bhâi, ai fid dunya. Adapun nyapè, ai ba'dal khuruj minha, samarèn kalowar dâri dhunnya, yakni dina kiamat. Ya, palèng sangsara orèng nga' nèka. Palèng sangsara. Jhâ' katerro, kèng mon la dhâddhi, pa'adil nyaman. Solusina. Dhâddhi, ta' jâ-ngajâ, ta' sampè' berambisi, ta' sampè' haris, ta' sampè' dâ' remma sakaèra menghalalkan segala cara. La. Mon pajhât Ghustè Allah ngersa'aghi sampèyan dhâddhi pejabat, dhâddhi. Sakalipun ta' andi' pa-apa. Mola Ghustè Allah nèka kasokan ngangka'a orèng nèka sebagai imarah, sebagai amir, ya tetep dhâddhi. Hah? Tetep dhâddhi. Dhâddhi mon orèng nèka ta' andi' sèfat haris, ta' andi' sèfat ambisi, ta' andi' sèfat lubo ca'na rèng Jhâbâ, ya tassa senneng ponan. Nah, maka insyaallah ta' sampè' kapèlengngen. Sala la ta' dhâddhi stres. Ghilâ, nyam-ngaronyam. Bi' bânnya' ta' dhâddhi. Kaulâ notang, ècongngo', la ghilâ. Sala la ta' dhâddhi ghi' ghilâ. Sabbhân calonan-calonan nèka hampir neng rumah sakit jiwa nèka èpennoè bi' caleg-caleg sè ta' dhâddhi. Sè matadâ', iyâ bâgiânna bâ'na jiyâ. Ètarèma kabbhi. Ma' itu, ta' ghenna, padâ ta' ghennana. Sè ngakan jiyâ kakè. Kaos, kaos, mayoran, mayoran. Sabhârâng ètarèma, konèng, biru, mèra, pokokna cair. Dhâbuna Imam Nawawi, "Hadza aslun azimun fi ijtinabil wilayah." Hadits nèka nerrangaghi tentang napa asal sesuatu yang sangat agung. Fi ijtinabil wilayah, di dalam rangka untuk menjauhi daripada kepemerintahan. È dâlem menjauhi al-wilayah, kekuasaan. Mesthèna nèka pon dhâddhi peringatan, kata Imam Nawawi. Aslun azimun fi ijtinabil wilayah. Cokop ghân rèya saongghuna la. Hadits rèya cokop lanan kaangghuy orèng sè harus berpikir bânnè coma dua kali, 1000 kali harus berpikir, kata Imam Nawawi. La siyama liman kana fihi dha'fun. Apa polè orèng sè pajhât ta' mampu. La orèng sè mampu bhâi binangkana orèng sè nyosonè, pada akhirnya jhughân nyapè. Imam Ghazali pernah dhâbu, "Kullu ma indal wujudi ashha wa aladza, kana indal faqdi adha wa amarra." Setiap sesuatu yang ketika ada sesuatu tadi itu membuat seseorang menjadi nikmat, menjadi senang, menjadi puas, kana indal faqdi adha wa amarra. Maka ketika sesuatu tersebut akan hilang daripadanya, akan sangat merasa paling hina wa amarra dan sangat menyakitkan. Mula teppa'an bâdâ nèka pon ta' siap èlang, Pak. Terros èlang, ah. Biyasana èkawal, pas ta' èkawal, ngennes. Pas salè pan bisa èkawal, dong ko' marè kawal dhiyâ jiyâ sabbhân. Siap, Dan. Bukka'aghi labângnga, ètotop labângnga. Pas satèya mellè bensin toron dhibi'. La adâ' sè èsoro. Iyâ bhender dhâbuna Imam Ghazali, setiap sesuatu sè ketika teppa'an bâdâ bhârâng nèka èkaandi', baik nèka kendaraan, jabatan, sè apa'a bhâi la, ketika tadâ' bhârâng nèka, Pak, kesepian daripada nèka bhârâng nèka, kana indal faqdi adha wa amarra, maka akan sangat menyakitkan dan akan semakin membuat semakin merasa paling hina, karena abâ'na ghellâ' pon la merasa nyaman, merasa nikmat kalabân sesuatu ghellâ'. Bâdâ orèng soghi, siap malarat rèng soghi ghellâ'. Maka mon bâdâ orèng soghi, abâ'na ghellâ' rassana nga' rèng ta' andi'. Ketika abâ'na ta' andi' pon biyasa. Bânnèyan bi' orèng soghi, seketika soghi ghellâ', abâ'na ta' aromasa jhâ' bahwa dhunnya rè bhâkal apèsa'a. Terros abâ'na ta' andi', palèng mellas, Pak. Duh, bilân ghi' soghi, pèssè jârigân ta' endâ'. Ta' endâ' pèssè jârigân. Satèya nyarè pèssè jârigân, Pak. Bilân pèssè beddhâ jâ ta' endâ', mon ta' thak-ngathak ta' endâ'. Satèya masih pèssè beddhâ, èsambung. Tambal sulam. Adha wa amar. Èngghi mon kulâ sampèyan ta' siap-siap. Lha ngandellaghi onjhângan tok pas kennèng corona 2 taon, yâ kènè' jâ tabu'na. Yâ kodhu yap-siap nyarè lèyèran laèn. Jhâ' kalambhi ta' apa, makellaran ta. Setiap bhârâng sesuatu nèka mè' nyaman terros tadâ', Pak. Oh, paling menyakitkan nèka. Bân adâ' sè lebbi sengsara enga' jabatan. Biyasana noding ètoro'. Adhu, apa neng-neng, la jhâ' dhing manoding. Ghi' ta' kasè nyerangap, kabit mandel, "Èngghi, èngghi, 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 Pak." Dhâggi', kabit dâ' iyâ. Mo, lu wis. Pas ta' ètoro' orèng, Pak. Apa iyâ bilân ghi' soghina? Iyâ bilân ghi' andi' jabatan, bilân ghi' jhârâghân. Dhâddhi, adhu, apa jhâ' tang kanca koli padâ bi' engko'. Nèka lho, bahayana kakobâsaan. Adha wa amar. Biyasana odi' neng istana, satèya bâri' neng penjara. È penjara mangkèn biyasana kawal, "Wa thala'al badru badru dâri dimma?" Jhâjhâl, ra. Jhâreng arèya malèng rèya, "Thala'al badru badru dâri dimma badruna jiyâ?" Jhâreng bulan purnama, al-badru nèka Kanjeng Nabi bulan purnama. Mon kakè apa? Cabang Surabaya jiyâ sa iyâ. Nek koca' badru, badru dâri dimma, Pak? Pak, sè tella' è penjara, la. Ngangghuy rompi konèng, orèn. È penjara kabbhi, bi' kalowargana è penjara, bi' na'-ana'na è penjara kabbhi, bi' mabâna è penjara kabbhi. Èngghi nèka adha wa amar. Ambisi. Mon ta' ambisi. Mon ta' ambisi, dhâddhi siap, dhâddhi siap ta' dhâddhi. Abâ'na nyalon siap ta' dhâddhi. Aman. Aman, insyaallah. Ta' patè stres, walaupun stres ta' sara. Kaulâ saompama nyalon, saompama. Aghâjâ' kaulâ nyalon dâ-kèndhâ. Sakèng la tèbâ nganggur. Kèng ko' mon dhâddhi, insyaallah, saompama. Kaulâ bâdâ kamampuan, saompama. Kèng kaulâ ta' ambisi, dhâddhi ta' dhâddhi, ta' ngurus. Nyaman, adâ' dendam. Nyombhâng ka langghâr. Mèrè apa? Mèrè pompa air, mèrè sanyo, mèrè bagèsèr. Ku tadâ' rèng mèlè, adâ' ceppot polè bi' sèr bagèsèr. Apa jhâ' engko' lè notang, yâ, jhâ'. Ambisi, ponan. Kah, rata-rata orèng mola maso' ka nèka, adâ' rèng ta' ambisi. Oh, carpak, Pak, koalisi jhâ' adâ'. È dimma rèng jabatan sèttong èkaroyo'a. Èco-koco. Berkoalisi. Mardhâ sèttongnga ta' koalisi. Apa nyaman? Mon ta' koalisi jhâ' nyaman, la apa nyaman? Oposisi. Saongghuna oposisi kabbhi, koalisi jiyâ sakèng, adhu apa. Jadi, majhâ' rèng bhârâng jabatan kursi sèttong èkaroyo'a. Sobung, Pak, sobung, èco-koco. Nyatana yâ patang ngaranè. Dhing bâdâ pa-apa angkat tangan, "Saya tidak ikut apa-apa. Yang memberikan kebijakan bukan partai saya, bukan golongan saya." Koalisi apa jiyâ nyaman? Mesthèna penjara tong, penjara kabbhi. Arè enjâ', arè bânnè koalisi nèka, sakèng dhâggi' bâdâ kasempatan, senggol, bâdâ kasempatan, sèkè, nempa-nempa bhântèngngaghi rèya. Dâ' iyâ, Pak. Alhamdulillah, mon sampèyan ta' andi' ambisi, alhamdulillah. Mon orèng sè ambisi ta' bisa. Nah, pèkkèranna kacau terros, ponan. Ta' kobhâr ngurus rumah tangga, ibadana cara kalacèr. Bahaya nèka. Khatarun azim. Khatarun azim. Bahaya. Ya. Bân nèka napa nyamana? Orèng sè mampu. Orèng sè mampu bhâkal èkalèlèngè orèng-orèng ta' bhendher. Nah, bâdâ kèyaè nyalon DPR bilân. Ta' abit, ta' sambhât ka ghulâ. Sè èsambhâdhi ghulâ, yâ teppa'. Duh, ndak enak dhâddhi DPR iki. Lho, napa, Yai? Biyasaè Dayogo iku njaluk rat-sarat. Bân isu' iku akè antri, ana sè njaluk jenengngè ana'è, ana sè njaluk dina katè kerja, ana sè buka warung, toko, ana sè nganu. Bânyu, macem-macem. Saiki dâ' iyâ engko' emmap kabeh, njaluk sumbangan kabeh, jâ. Teko njaluk sumbangan, teko katè nggaè kemmètan, katè nggaè bhâkap sabhârâng. Ebbu' bâlèngsèngan, adâ, ma' tadâ' rèng mènta rat-sarat sakalè, jân. Ngoca' kaulâ jhâ' rèng sampèyan dhâddhi kèyaè man-nyaman. La ta' kèr-pèkkèran tèdung bân-abân lagghu. Pèssè dâteng. Jhâ' tèdung la dhâddhi PR sampèyan, kodhu ngantor jam 8. Jhâ' kèng sampèyan dhâddhi kèyaè nyaman tèdung bân-abân lagghu. Walimah masih ta' dâteng, tetep èaterraghi berkaddhâ, kan la nyaman. Mon orèng can kaulâ. Mon la man-nyaman dhâddhi kèyaè, akhèrra neng 7 bulân mengundurkan diri, "Ma' iyâ nyaman dhâddhi kèyaè, can." Bâ iyâ. Mè' ta' nyaman, jhâ' rèng walimah ta' dâteng rè la èaterraghi. Mon sè asalameddhân ongghu, mon enjâ' rèng ngoca' rèng ta' dâteng, yâ enjâ' dâ' iyâ. Rèng la ta' niyat asalameddhân, bâdâ imbalan, mon dâteng, berri'na, mon enjâ', enjâ' no apa berri'na rèng ta' dâteng, yâ. Ijâ' dâ' iyâ, sih. Mon asalameddhân, yâ salamet. Yo, salameddhân burung. Dimma bârâ salamet? Ta' salamet, kèng mon salameddhân burung. Sanèka. Pon, nèka hadits nerrangaghi tentang resiko besar paghi' dina kiamat. Bânnè jabatan tèngghi, molaè sè palèng kènè' sampè' sè palèng tèngghi, sè palèng tèngghi sampè' sè palèng mabâ. Salama ghi' anyama kakobâsaan ngurusè orèng, dâri ketua RT bhâi, bârâmpa orèng sè èurusi RT jâ? Bârâmpa compo'? Hah? 10 bungko. RT, anu, jabatanna neng andi' jabatan neng dhisa napa? Ketua RT. Èdinganna kan hajâ ènthèng yâ karo ketua RT, ta' èkatako' RT jâ, Pak. Tanda tangan ta' èkaparlo, karo mon bâdâ tamoy orèng jhâu manjheng abâlâ ketua RT-na. Anu, Ti. Yâ, engko' bâdâ tamoy, Ti. Ajâ' Ti jâ bâdâ artèna Ti, taè. Anu, wè, ketua RW-na yâ entar kèya. Bâkoca'na RT, apa can bâ'na kowi? Bâgiyân wiwi gombel jâ. Iyâ la, sabâ' ghâri. Karo jâ tho' lo, lo nèka pon karna pon tanggung jawab, Pak, 11 compo' otabâ 10 compo' nè, jhughân tanggung jawab ghu. Adnal imarah, palèng renda-rendana kakuasaan nèka. 10 orèng nèka di bawah kakuasaan sampèyan, bân sampèyan èator bi' ke penguasa. Kaulâ, Pak, tahaddus bi ni'mah. Pernah hajji nèka èpasraè orèng 10 orèng napa bellâsân orèng pokon. Ketua regu kaulâ. Ketua regu nèka kaulâ ollè bhâjârân. Sè nyoro Mas Sobi, epar, kaka'. Manawi sanès ojhâ' kaulâ, Mas, anu, kaulâ tako' ta'. Oh, ndak sampèyan aè wis. Wis parcajâ nang sampèyan aku. Oh, ngghi. Èbâjâr kaulâ. Ta' onèng 400 rèyal ngara, 1,5 juta napa nobâng kanja. 40 arè ngurusin rèng 10. Ibâdâna sè nanggung kaulâ. Mon bârâ' ta' sah, kan kaulâ sè tanggung jawab. Arè ibâdâ bânnè sataon sakalèyan, saomor sakalèyan, rè. Essa ta' essana pacan kaulâ, 10 orèng nèka bârnèng kakuasaan kaulâ, amponan 10 orèng nèka. Bârnèng naongan kaulâ, kasalameddhânna, sabhârângnga, kasèhatanna. Salama 40 arè bârnèng Makkah Madinah. Ta' sombut jâ' 1,5 juta. Bâdâ jamaah kaulâ nyanyè èlang, nyarè kaulâ, Pak, jhâ' la èlang. Sampèyan mon ajhâlân jhâ' dhângana, jhâ' lèng ka adâ'. Kaulâ ta' èlang, Gus, kasèngsal. Yâ la towa, yâ padâ bhâi, rèng èlang bâdâ è dinna', yâ kasèngsal padâ bhâi bi' èlang kakè jhâ' kaulâ. Kaulâ ghu sampè' bheddhuk ta' ètemmo. Bheddhuk sampè' asar. Subhanallah, kaulâ mèkkèr arè durung akhèrat, 10 orèng rèya ibâdâ nèng 40 arè. Sakè' buru ka kaulâ, padahal kaulâ dhibi' sakè', Pak. Kaulâ dhibi' sakè', èentarè bi' rèng sakè', terraghi suntik bulâ, terro entara la ngeterraghi. Abâ' sakè' ngeterraghi rèng sakè', dhu, engko' tao dâ' iyâ lan rè-carè pèssè jhâjhân kaulâ. Ta' sanggup. Emban karo nèng 40 arè ajâgâ kasèhatanna, ajâgâ kasejahteraanna, ajâgâ kasalameddhânna, sabhârâng èlang kaulâ sè nyarè. Bâjâna ngakan èpapolong 10 orèng, Bâkto ka Arafah. Wis, mèlo nasè', mèlo nasè'. Anu ta' mèlo, bâ, ya, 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 terraghi, terraghi. Bâjâna ngakan, ta' ngakan, ngeterraghi rèya, ta' nemmo, ta' mèlo nasè'. Durung rè, Pak, durung jabatan. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Pas pakowa' amon ngurusi sè Indonesia. Ngurusin Jawa Timur, ngurusin kabupaten, ngurusin kecamatan, ngurusin dhisa, ngurusin 10 orèng nèko la pon la paya bi' sè aghugghâ. Kaèlangan, la mator polè. Satèya kaèlangan, ngoca' ka sapa? Ngoca' ka tèngghina. Kaèlangan apa? Kaèlangan embi'. Ngoca', lapor polisi. Kaèlangan embi', juwâl sapè mon terro ètemmowa. Biayana bânnya' terro nemmo malèng embi' jâ. Kodhu ajuwâl sapè. Kaèlangan ajâm ko', Pa'. Juwâl embi', ghâbây ngurusi. Mon karo alaporana tok, dâlâ mondhul ta' kèra temmo kakè. Dâlâ mondhul, maton dâlâ mondhul ta' kèra temmo. Jâ' bhâreng ètemmo bhâi ghi' soro nebbhus, Pa'. Ètemmo sepeda montor èlang, ètemmo. Ngala'a, bâdâ BPKB-na atas namana, STN atas namana. Bâdâ ghi' administrasi, ghi' bâdâ ro rebbhus. Dâ' remma sampèyan. La cè' jahatta sara. Orèng kaèlangan la marè takerjhât, marè sossa. Ghi' soro majâr ghi' nangan. Engè. Urus sirèya la. Apa kowa' ghu-ghu sirèya hajjiyân 40 arè, nangghung akhèratta nèka, ibâdâna, bhâjângnga. Durung jama'an mon bâdâ sè matè. Ghi' ngurusi dâ' ka BIH, ngurusi dâ' ka Dakar, ngurusi, waduh, dâ' ka kementerian, dâ' ruwet, resso, sangsara. Neng dhunnya bilâ kadhâriyâ. Pas pakowa ghu-ghu neng alam akhèrat. Ya wailak, calaka orèng andi' kakoasaan, tapè kakoasaan ghellâ' èangghep ghanimah, harta jarahan. Mompong dhâddhi, dina ta' dhâddhi polè, ta' apa-apa. Pokokna sè bânnya', bânnya', satèya bânnya' karèna la. Toko la ngabâi kadâ'. Mompong tana investasi. Engko' ta' dhâddhi, nyaman karè paè-keppayan. Wes, bahaya nèka, ya, bahaya. La nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadits nèka èngghi panèka, "Innakum satahrisuna 'alal imarah." Sesungguhnya kalian akan berambisi terhadap kekuasaan, "Wa satakunu nadamatan yaumal qiyamah," dan engkau akan menyesal kelak di hari kiamat. "Fa ni'mal murdi'ah wa bi'sal fatimah." Maka sebaik-baik di atas dunia, nyaman di atas dunia, enak di atas dunia, wa bi'satil fatimah, tapi kelak di akhirat akan menjadi orang yang sengsara. Paling sengsara. Nabi Sulaiman, nabi sè terakhir maso' sowarghâ, sebab Nabi Sulaiman dhâddhi rajâ. Kacè'na èbuwân taon bi' nabi-nabi sè laèn. Apa polè satèya? Nabi Sulaiman nabi, Pa'. Karo satèya ngoca' adil, adhu, ghi' bulâ. Bânnè ta' bhuto, tettep bhuto. Kèng coma nèka, èlmona kan laèn. Èlmona laèn. Dhâddhi mon sampon aomong ka pejabat, ya rèya la omongngaghi. Sampèyan omong ka ra'yat, ya tettep mèlè, Pa', jhâ' sampè' ta' mèlè. Sabâb nèka sampèyan madhâ'aghi pèlèyan nèka anggaran dhâri naghârâ. Mon sampèyan ta' mèlè, dhâggi' madhâ'aghi pèlèyan polè, naghârâ polè sè lowa. Mon dâ' orèng sè nèka, sènga' jhâ' narèma sogo'an. Sè nèka. Sampèyan jhâ' sampè' ta' mèlè, tantowaghi pèlèyan sampèyan, kèng pèlèyan sampèyan ghu-lagghu nantowaghi ka depan dâ' remma aghâma bân ghu-lagghu tanggung jawab è adâ'na Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èlmona laèn. Èlmona pejabat, ya rèya. Ko'-tako'è. Èlmona ra'yat, jhâ' sampè' sampèyan ta' mèlè. Karna nèka, la apa sè nèka? Mon rèya èlmona rèya tegghu' ra'yat, oh, ta' osa lè-mèlè la, ta' osa la, ta' osa ètayana, la, ta' osa ta' pamarèntaan, ta' osa. La, terros dâ' remma, terros dâ' remma dâ' patèngghi? Terros dâ' remma mon adâ' bupati? Terros dâ' remma mon adâ' gubernur, adâ' presiden? Ya ta' bisa. La, kèng sampèyan tugassa tè-atè. Sè nèka la. Pejabat ko'-tako'è, bâ'en ghu-lagghu èrèt-sèrèt bâ'en dâ' iyâ la. Dhâddhi ghârimèsan, Pa'. Sè samongghâ ngala' ro ta' bânnya' dâ' iyâ la. Jhâ' rèng la èalem metthok. Saè panjhennengngan bupati, hebat. Enga' Sayyidina Umar, Umar. Marjailani, èsingkat Marjilan. Ma' ji, kan bâdâ pajhârân tèmor. Ghi' bâdâ nèka? Hah? Bâdâ sobung omor. Umar Al-Jailani, gua ya. Ya singkat Marjilan. Ya. Ter-moga sakonè' dhâddhi èlmo sè manfaat. Dhâddhi, mon sampèyan andi' ana' èpadhâddhi pejabat, ya èlmo rèya ko'-tako'è. Kèng parkara dhâddhi, tetep dhâddhi mon Ghustè Allah ngersa'aghi dhâddhi. Kaulâ ghi' terro nyalonè kèyaèna arè pola, pola kenceng, Pak. Bakal makmur sampèyan mon kaulâ dhâddhi. Tèdung ngetthok jâ kok. Aja lapor-lapor apa, Cong? Anu, Yai. Abinè polè neng dhisana. Ta' apa-apa, Cong. Adâ' dâ'-dindâ'ân jiyâ mon kok dhâddhi patèngghi. Dindâ makadam, ta' osa dina la. Engko' dâggi' rem-ngerem kèya, Cong, dè. Jhâ' dâ'-nindâ'ân orèng ibâdâ jiyâ. Nè' bâdâ sèttong dhisa kebijakanna sè nèka, dilarang kawin siri. Dâremma jhâ' rèng akabin èlarang, nantanga ka Pangèran, ta? Jhâ' rèng Pangèran dâ' ta' pa-apa ngabin. Sè penting bâdâ bâli, bâdâ saksè, bân bânnè-binèna orèng. La terros apa? Ollè, nèka pon peraturan dhisa, ta' ollè akad siri ka'dinto. La terros dâremma? Azina'a, mon zina ta' pa-apa. Anu, bhâi, kè bâdâ luar. Jhâ' akad è dinna', soalla dinna' rèla mornè. Bâdâ anona kabbhi, bâdâ sorat nèkana kabbhi. Sè karo sorat. Mè' wo'-gawo' ka sorat kakè. Jhâ' masè bâdâ sorat ya apèsa. Ta' cocok peraturan nga' nèka. Mesthèna bâdâ orèng akabin, ya la, sè penting niat ongghuwân, ghi. Niat saè panjhennengngan. Ongghu saè kaulâ. Kaulâ bertanggung jawab. Dhing dâggi' bâdâ pa-apa, la. Kemma ma' ta' tanggung jawab? Kaulâ kan nanggung jawab, ajâwâb tok. Wah, ma' tanggung jawab, ajâwâb malolo, bân. Mon bâdâ pertanyaan, ajâwâb kaulâ. Bânnè ujian, dâ, Cong. Dhâddhi, kebijakan-kebijakan nga' nèka saongghuna korang teppa', korang teppa'. Ghi' bânnya' orèng asambhât ponan. Termasuk syarat, napa nyamana, perkawinan harus umur 19. Arèya syarat dâ' remma ta' eddhep. Dhâddhi ro pangandung kadâ' dântè' 19 buru ollè. Iyâ kasè dal-badel. È dimma bâdâ rèng terro rowa dântè' omor 19, yâ la omor 17 la narroè. Nè-bânnè. Ngon, nèka. Anu, essèna atè sè, anu, palèng dâlem rè, Pak. Dâlem. La ilaha illallah. Ter moghâ sakonè' nèka dhâddhi èlmo sè manfaat, ya. Dhâddhi, bahaya nèka, ya, bahaya. Sampèyan apa sè nèka nèka karep kaulâ malè ta' stres, malè ta' bingung, dâ' remma, dâ' remma, tako' ta' odi' dâ' remma sampèyan. Merghâna ling-sellingnge dâ' iyâ rè malè semmo cair, semmo èncèr. Tako' molè moro nongngep dâggi' sampèyan. Bahaya. Naam. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli afdhala shalatin makhluqatik Sayyidina Muhammadin sahbihi wa sallim adada ma'lumatik wa midada kalimatik kullama dzakara dzakirun wa ghafala an dzikrika wa dzikrihil ghafilun. Allahumma shalli as'adi makhluqatik Muhammadin bihi wa sallim adada ma'lumatik wa midada kalimatik kullama dzakaraka wa dzakara dzakirun wa ghafala ghafilun. Allahumma shalli afdhala shalatin ala as'adi makhluqatik Sayyidina Muhammadin. Sallim adada ma'lumatik wa midada kalimatik kullama الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم انفعنا بما علمتنا. ديننا مع للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من فبكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن في رضاك، ولا تولينا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. نعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا، حلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها برها وبحرها، ثم خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد أحمد زوجته الوالدة عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وارحمنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا يا خير الغافرين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. سبحان